korzystając z chwili, którą mam, zaczynam mojego vloga. Jedziemy do Warszawy. Oczywiście nie byłoby dnia bez failu, okazało się, że mam analog ze sobą bez filmu, w ogóle nie wiadomo po co, więc go muszę iść odłożyć, ale na razie jest to niemożliwe, bo mam tyle rzeczy, że tego się nie da zrobić po prostu. A w Warszawie spędzę 3 dni. Mam nadzieję, że będzie bardzo ciekawie. Czekam na pana Henia, który właśnie na mnie jedzie. Mój cień rzuca charakterystyczny. Nie, po prostu muszę zrobić zdjęcie tego cienia. Wait a sec. Jest takie... Tak. Zaraz będzie na Inście to zdjęcie. Znaczy, de facto to na Instagramie będzie szybciej niż wy to zobaczycie, no ale nic. Dobra. Czekam na pana Henia, odkładam ten aparat. Tych gratów jest naprawdę sporo. I tam jest flaga. Mam nadzieję, że będę mógł pokazać, jak ona wygląda poza kartonem, bo na Instagramie już była ta flaga, tu jest ta flaga. Zobaczymy. Dobra, elo! Tak, oczywiście, żeby nie było wszystko tak pięknie, mikrofon przypiąłem do słuchawek, więc głos był pewnie świetny. W sumie lepszego miejsca nie mogłem sobie znaleźć. Hihi. No dobra, to jesteśmy pod wejściem. Możemy zacząć. Pierwszy dzień, piątek. W sumie wszystko poszło zgodnie z planem. Przyjechaliśmy na czas. Drobne perturbacje, korki, wiadomo, jak zawsze. Pokażę wam, jak wyglądają targi od środka. Bu. Tak, ponad mam płacić. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza y empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Con lo mío todo se mueve, la fiesta la llevo en mis genes. Yo soy la reina de los nenes, mi gente no se detiene, aquí nadie se quiere ir. Si el ritmo está en tu cabeza, ahora suéltate y mueve los pies. Me encanta cuando el bajo suena. Maciek, to dla ciebie robię, wiesz? Robię mu presję, żeby lepiej ciął. A to mi nie przeszkadza. Ja wiem o tym. Chociaż ci powiem, że w Poznaniu na Mistrzostwach Polski, jak pierwszy raz to myślałem, że się posram przez pierwsze 3 minuty, jak startowałem. Wiesz co, ja w niedzielę przez pierwszą sekundę pewnie też będę srał w gacie, ale potem będzie okej. Prawda, Maciek? Yo boy, Yeah, boy. przyjedzie będziesz jutro. ładny, przystojny będziesz. Nasz rodzynek przyjedzie jutro. Nasz Alan. Alan. Ciekawe, czy będzie śpiewał. Ciekawe, czy zabierze ten, czapkę taksówkarza. No, na pewno. Jaki Alan? A, Czapkę teraz. ostatnio był taksówkarzem. Gościu, który lubi balon. Ale koncert może w listopadzie. Super, super. Także... Fajne. Ja też tak robię. Bo się skupiam. Ale ci wygoliłem łeb.
Jak to robię, to wyciągam. Wkładam i wyciągam. Szedłem sobie po targach i odkryłem coś takiego. Jeżeli chcesz, żeby twoje przyjęcie wyglądało jak zebranie jakichś mistycznych postaci, kup to. No dobra. To jesteśmy. Tak wygląda pokój. Nie wiem, jak go pokazać w ogóle. Taki pokoik mamy. O, to ja w pokoju. Jest pokój. Pokój jest w sumie fajny. Tak to wygląda. Kibel jest. Prysznic jest. Zlew jest. Łóżko jest. Tu będzie spał ten. No wiecie. Ale on tu będzie spał. Nie no, żartuję. A tam jest TV. A z drugiej strony ciekawe jest montowanie TV tam. Skoro łóżko jest tam. Czyli... Boże drogi. Tu nic nie widać. No dobra. Ready. No dobra, zaczynamy dzień trzeci. Ciężko będzie. Dobra, no to czas na dzień trzeci. Chilipy! Dojo. Drugie miejsce Dominik Ksiądz. I pierwsze miejsce Natalia Liec. Jeszcze raz teraz wyniki kategorii Fast Paint. Trzecie miejsce Tomasz Malcher. Drugie miejsce Dimitro Winogrado. Pierwsze miejsce Remigiusz Patelak. Wielkie brawa! Jeszcze raz wielkie brawa. Dziękuję. So, thank you. So I've got an hour slot today, Mamy niestety godzinę opóźnienia, and I had to choose one of 3 models, dlatego muszę wybrać jednego z 3 modeli. but it was like trying to pick my favorite child.
Dlatego to jest tak, jakby wybrać swoje ulubione dziecko. So I thought, fuck it, I'll do all three. Dlatego pieprzyć to, robię wszystkich trzech. So can I have a round of applause for my three models, please? Gorące brawa dla wszystkich modeli. Come on! This one wants to be clean shaven. On chce być ogolony na łyso. Okay, thank you. Right then, so how I'm going to do it is I'm just going to go about showing you how I do different techniques. Like I said, an hour's slot isn't very long to do a full education show. To niestety godzina to jest mało czasu na to, żeby zrobić pełne edukacyjne szkolenie, aczkolwiek pokażę Wam krok po kroku, jak będę postępował. Okay, so I want to show you snippets of different things. Także chciałbym Wam pokazać różne sposoby. So when I use clipper over comb as a technique, Będę używał techniki, która się nazywa maszynką po grzebieniu. I work my clipper over comb before I use any guards. Najpierw pracuję w ten sposób, że pracuję maszynką po grzebieniu, zanim będę nakładał nasadki. The reason that I do this is so I can craft my shape Powód tego jest taki, że najpierw robię sobie kształt, który chcę uzyskać and see exactly where I am during the haircut. i wtedy dokładnie widzę, w którym momencie w moim strzyżeniu jestem. I like to be fully in control over the area I'm working. I wtedy mogę w pełni kontrolować miejsce, w którym jestem. So also when I clipper over comb, I oprócz tego, w momencie, kiedy używam maszynki po grzebieniu, I always work it backhand, not forehand. zawsze używam ręką, robię od siebie, nigdy do siebie. The reason that I do this is I feel I have more control. Powód tego jest taki, że mam wtedy więcej kontroli nad tym. This isn't me saying that you have to do it like this. This is what feels right for me and feels personal to me. Ale to nie jest tak, że ja wam nakazuję to, żebyście robili to w ten sposób, tylko tak jest najlepiej dla mnie. That is the thing that I love most about our trade. Ludzie myślą, że lubię aktorzyć. There's no right and wrong. Nigdy nie ma sposobu, który jest zły. It's about us doing what's personal for us Dlatego róbcie zawsze tak, jak wy uważacie za słuszne. to give ourselves the best advantage to get the best result possible. Dlatego tak, żeby uzyskać jak najlepszy rezultat dla was. And that's what's most beautiful about our trade. I to jest właśnie najpiękniejsze w naszym zawodzie. Okay, so I'm creating this shape now with clipper over comb, Teraz kreuję sobie kształt maszynką po grzebieniu so I can see exactly my graduation point of my haircut. i wtedy widzę dokładnie cieniowanie, które się tworzy na mojej głowie. If I went in and did my baseline with a zero Gdybym stworzył sobie linię bazową na 0, and built up that style, bym wybudował już jakiś styl I could then get lost with the height balance as I'm creating. i wtedy bym stracił balans pomiędzy poszczególnymi warstwami. By doing it this way, I can see exactly where I am at all times. A tak to widzę dokładnie, w którym miejscu jestem. Once again, this isn't me saying that you have to do it like this. Ale po raz kolejny powtarzam, to nie jest tak, że tak musicie robić. This is me saying this is the way I feel I get best results. To jest tak, że ja uważam, że tak będzie dla mnie najlepiej. I see a lot of educators across the world. Widziałem wielu edukatorów na przestrzeni różnych krajów And I see a lot of people saying that you have to do it like this, you should do it like that. i nieraz słyszałem, jak opowiadali, że musicie robić w ten sam sposób, który oni robią. And I don't know what you guys were like, but when I was in school, if a teacher told me that I had to do something like this, Ale nie wiem jak wy, ale ja jak byłem w szkole i nauczyciel mówił mi, że then I never fucking did. y, Show business. Stop. British Barber of the Year i British Barber Masters. You know, I didn't just wake up and do that though. To nie jest tak, że po prostu się obudziłem i zacząłem to robić. That took years of practice and years of hard work. To wymagało ode mnie bardzo ciężkiej pracy i lat pracowania nad tym. It took dedication, a lot of time away from my family. Wymagało poświęceń, również spędzania czasu poza domem bez rodziny. But what that did was gave me
you know, by doing that, I had then had sponsors notice me and come in and want to work with me. Ale tylko dlatego udało mi się uzyskać sponsorów i ludzi, którzy zauważyli mnie. I created my own platform and made people come to me. I stworzyłem własną platformę i sprawiłem, że ludzie zaczęli przychodzić do mnie. And, you know, like I said, it's all about the work you put in to what you want to get out. I to musicie być świadomi tego, że zawsze taką pracę, jaką włożycie w swoją edukację, w swój rozwój, to tak naprawdę tyle możecie uzyskać. But if you're going to go into anything, make sure you go in with 2 feet and do it as hard as you can. Dlatego To Mikołaj. oraz również dla mnie. So, as I said, models will all be backstage. Thank you all for having me again here today. Tak jak już mówiłem wcześniej, modele będą dostępni na backstage'u oraz również ja. It's been a pleasure and I'll see you all soon. I to była bardzo wielka przyjemność spotkać się z Wami. Do zobaczenia wkrótce. Thank you. Dzięki.